Salam alaikum, bonjour, j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا بخير. Aujourd'hui, je vous prépare un poulet rôti. هاد النهار غنطيب دجاج محمر. Restez avec moi. بقاو معايا. J'ai un poulet que j'ai bien nettoyé. J'ai laissé dans du citron et du sel pendant quelques heures, puis j'ai rincé. عندي واحد دجاجة نقيتها مزيان، درتها في الحامض والملحة شوية د سوايع ومن بعد شللتها. جوج نتاع البصلات كبار، دو غروز اونيون كو جي هاشي، هاد البصلات مطحونين، بيرسيل اي كورياندر قزبور ومعدنوس، دو غوس داي هاشي، جوج د الحبات نتاع الثومه محكوكين، نص معلقه صغيره نتاع العطريه نتاع الدجاج، اون دومي كويير ا كافي ديبيس بور لو بولي، عود صغير نتاع القرفه، اون écorce de cannelle، une petite cuillère à café bien bombée de gingembre، معلقة صغيرة عامرة بزاف نتاع سكينجبير، une cuillère à café de curcuma، معلقة صغيرة نتاع الحرقوم، une demi cuillère à café de poivre، نص معلقة صغيرة نتاع اليبزار، une grande cuillère de beurre، معلقة كبيرة نتاع الزبدة. Le quart d'un citron confit, j'utiliserai que le pulpe et la peau je la laisserai pour la déco. Donc ربع حامض مرقد، نحتاج هي القلب والقشور غادي نخليه للديكور. ملحة du sel selon le goût على حسب الذوق. cuillère de concentré de tomate، donc نص معلقة صغيرة نتاع معطيشة نتاع البواطات. انا كنستعملها جيم بيان الكولور نتاع المرقة تكون بوردو. Donc je préfère mettre donc le concentré de tomate pour avoir une couleur de la sauce rouge bordeaux. Mais c'est facultatif، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش، يعني كيعجبني نديرها. Une grande cuillère d'huile végétale، معلقة كبيرة نتاع الزيت النباتية. 4 cuillères à soupe d'huile d'olive، 4 معالق كبار نتاع الزيت الزيتون. 100 غرام نتاع الكبدة نتاع الدجاج غسلتها بالخل. 100 grammes de foie de volaille que j'ai lavé au vinaigre. Un peu d'eau pour la marinade، شوية نتاع الماء باش نديرو فيها داك الدجاج نرقدوه فيها. Olive verte، الزيتون الخضر. Si vous avez les olives violettes, vous pouvez les utiliser. إلا عندكم الزيتون الأحمر تقدروا تستعملوه. نستعمل قزبور ومعدنوس، persil et coriandre. L'huile، une cuillère، معلقة نتاع زيت زيتون، huile d'olive. Huile végétale، معلقة نتاع زيت نباتية. تومة، l'ail. Mes épices، العطرية. L'écorce de cannelle je le mets pas avec. داك الخشبة داك العود نتاع القرفة ما نستعملهاش دابا، نديرها على جنب. je la mets de côté. Du sel، الملحة. De l'eau، الماء. je mélange bien، نخلط هادشي مزيان. je viens mariner mon poulet، غادي ندير هاد الخليط هذا للدجاج. vous si vous avez le temps vous le faites la veille. إلا عندكم الوقت من الأحسن ديروه بالليل. sauf ne mettez pas l'ail، غير ما ديروش الثومة، ديروه هي حيدو هي الثومة سي تو. مي تقدروا ديروها انا درتو جوج سوايع قبل. je l'ai mariné 2 heures avant la cuisson. mais le mieux c'est que ça reste une nuit. من الأحسن يبقى ليلة كاملة في هاد العطرية هادي. Après l'avoir mariné de l'intérieur et extérieur، من بعد ما دهنتو على برا ومن الداخل، نجي نشدلو الرجلين. je viens attacher donc les cuisses ensemble avec un fil et je serre bien، نزير مزيان. comme ça pendant la cuisson il va pas s'ouvrir باش منين يطيب ما يتحلش. je mets les oignons، ندير البصلة إما في مرميطة ولا cocotte، soit dans une cocotte ou dans un faitout. je mets mes oignons، le beurre زبدة، l'huile d'olive زيت زيتون،
J'y mets mon poulet. نحط فيها الدجاجة. Je fais revenir les oignons. غادي نشحر مزيان هاد البصلة مع هاد الدجاجة. من بعد ما شحرت البصلة مزيان ندير القرفة والحامض. Donc après avoir bien fait revenir mes oignons, je mets l'écorce de cannelle et le citron confit. ندير الماء, je mets de l'eau. Et يطيب tranquillement à feu doux, donc je ندير العافية تكون ناقصة. غادي نغطيه, je couvre. درت 2 الكيسان حتى ل3 الكيسان د الماء, de 2 à 3 verres d'eau j'ai mis. Après cuisson du poulet, je le retire, je le dispose dans un plat allant au four. دونك نحيد هاد الدجاجه من بعد ما طابت, نديرها في واحد اللاطه اللي غادي تمشي للفران. درت لها الورق نتاع الزبده. Sur ma plaque, j'ai mis du papier cuisson. Là, j'ai remis ma sauce à mijoter tranquillement à feu doux. رديت هاد لا صوص هذا باش يطيب شويه على خاطرو ومن بعد نرجع ليه. Dans une casserole, je vais faire cuire le foie. في واحد الكاسرونه نطيب الكبده. Ensuite, je vais faire égoutter. من بعد غادي نخليها تقطر. Et je la rajouterai à ma sauce. ومن بعد نزيدها لا sauce. بعد ما شربت المرقة نزيد ندير ليها لو كونسونطري دو تومات. ندير لها هاد المعطيشة هادي ونرجع نخليها. Je laisse encore mijoter. J'ajoute le foie cuit. نزيد عليها الكبدة اللي طيبت ونخليها تجمر. Et je laisse réduire. Je fais saucer mes olives. غادي ندير la sauce على الزيتون. Vous, si vous préférez, vous pouvez les plonger directement dans votre faitout. تقدروا ديروا الزيتون directement في المرميطة. Moi, je préfère comme ça. أنا كيعجبني ندير لهم هكذا. Je badigeonne le poulet avec l'huile de tournesol. غادي ندهن هاد الدجاجة بزيت نباتية من كل شي جهات, de tous les côtés. Ensuite, je mets au four. من بعد ندخلها تحمر في الفران. Je vous montre la consistance de la sauce. نوريكم كي يجي المرقة كيجي هكذا. Si vous voulez que ça soit plus consistant, faut encore plus faire réduire. بغيتو la sauce يكون مدغمر plus, خليوها تجمر كتر. Voici le plat final. ها هو الطبق النهائي. J'ai mis des amandes émondées et frites. درت عليه اللوز مقشر ومحمر. Le citron confit. الحامض المرقد. بصحة والراحة. Bonne dégustation. Et à la prochaine, Inch'Allah.